Hola, amiguitos. Escuchemos sonidos de animales. El cerdito hace Oink, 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 oink. Cerdito hace Oink, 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 oink. ¿Qué sonido hace el delfín? El delfín hace tri, tri. miau, miau. ¿Qué hace el gatito? Mira cómo salta y rueda. ¡Qué lindo! Cuac, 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 cuac. ¿Qué sonido hace el lobo? El lobo hace au, au. ¿Qué sonido hace la abeja? La abeja hace bzzz. ¿Qué sonido hace la serpiente? La serpiente hace. ¿Qué sonido hace el pavo real? El pavo real hace Cerdito hace oink, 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 oink. El lobo hace au, au. La abeja hace bzzz. La serpiente hace. El pavo real hace. Miau, miau. ¿Qué hace el gatito? Mira cómo salta y rueda. ¡Qué lindo! Hace tri, tri.